ngabantu bothixo ochilayo. So abantu beza prizes thina siyachilwa ezethu izinto. Siyathona ezethu izinto. Siyachilwa ezethu izinto. Siyachilwa. Siyathethwa. Ithi bathandaza. Bathandaza. Ebanethandazile uDaniel wephula irecord. After befastile wona masibuyele kukumkani wabuyisela. Xa befika kukumkani kuthiwa bamxelela iphupha. Eli lihlule abantu abachazayo. Bawuba bamtolika. Wathi ukumkani zange ndivele. Watshintsha Babheli. Wathi makuchithwe zonke izithixo. Kukhonzwe uThixo kaDaniel. Ifamily yakho iya kumkhonza uThixo wakho once waqala uba ngumuntu reliable kwamoya. Lo ventu menzayo xa ithe yachithwa lendlu yethu. Xa ithe yathwane yachithwa lendlu yethu. Itsho ne? Ngoba siyazi Yes. xa ithe yachithwa indlu yethu isemhlabeni. Le isemhlabeni. Now ifuna ngoku explain these terms sivana ne? When this temple when it is destroyed ne? Yeah. It destroyiwe ichithiwe. This temple xa kuthiwa lendlu kuthethwa ngalo mzimba. Thina ngantoni? Ungahamba ukhangela uchithiwe abantu. Ukuba xa ithe yachithwa indlu yethu esemhlabeni. Yeah. Engulomnquba. Sinesakhiwo esiphuma kuThixo. Sinesakhiwo esiphuma. Yo, Indlu yona emazulwini. Indlu yona ephi? Yeke? Engena kwenziwa ngezandla. Enganziwanga zandla zam. Engunaphakade. Kuba kulo Mamela, ithi yawa lento izayawa. Izabasimanga. Funa ibambe. Ithi lento kwi-existence yomuntu. Once umuntu aphila afika emhlabeni, athi emhlabeni. Wonke umuntu osemhlabeni unobody 1, nobody 2. Unobody? Nobody? Ubody 2 wakhe is a spiritual body. Ilendlu yakwamoya ethi sinesakhiwo esikuthixo. Sinesakhiwo lesiphi? Esikuthi ayithele indlu yachithwa. Xa ithe yathwane le ikhona enye indlu esinayo. Khona indlu esitheni? Esinayo. Siyavala abazalwane. Yona le indlu izawuchithwa. Izawuthwani? Kodwa xa ichithwayo funeka uyazi ayichithelwa kuba ichatyalaliswe. Ichithelwa kuba kufuneka kurelocatwe the spirit sizongena kule ndlu yesibili. Le indlu yesibili kuthiwa i-eternal. Ikanaphakade. Yavakala abazalwane. Engilomnquba makusuli. Lesihamba ngayo. Lesitheni? Lesihamba ngayo. Into ebangela uba le ndlu ikwazi ukuhamba apha kweli lizwe. Ikwazi uhamba phi? Kweli lizwe. Lena ingakwazi uhamba phi? Kweli lizwe. It is umahluko nanku. Le indlu, it has a measure of the spirit. Inomlinganiselo kamoya ingcwele. Ithetha isenziwa ubuyakhumbula umuntu udalwe ngothuli nomhlaba. But uthe umuntu azaphile kwafuneka uphefumulelwe emaphatheni akhe. Into yenza umuntu aphile umoya kaThixo lapha kuye. But lo moya amnikeziweyo unikezwe ngokomlinganiselo ukuthi ekwazi uphila phi. Yavakala bazalwane. But uYesu xa bezalwa uYesu manike lo ungapha umzimba awukwazi uphila because no one is full of the spirit. Fullness of the spirit ne glory kaThixo kuwo. Na iwenza ke ngokuthi umhlaba ungakwazi ukukhongozela. Yonke into egqibeleleyo ayikwazi ugcinwa emhlabeni. Amen. Abazalwane. Amen. Kanti amen. Ndayicacisa lezihlala kakhulu. Lizohlala kakhulu apha ndiyofika kwindawo nayiva khona. Funda. Kuba kulo siyancwina. Ngoba kulo siyathini? Yeke
Silangazelela ukwambatha saleke indlu yethu. Silangazelela ukwambatha saleke kulo mzimba siyathini kulo siyanqina kuthiwa lo mzimba zinqina ayizonqina zoba sikhuquke nguwo kodwa kukwazi ukuba ukhona omnye umzimba operfect wayo ngamazulu. Amen. Silangazela ukwambatha. Yes. Ukuba siyakufunyanwa sambethe okunene singeze sifukuze sifunyane sambethe senze njani singekho njani singekhoze. Now funeka ke ngoku explain ke ngokubuze explain into ngoku nakedness, to be naked. Sifunyane senze njani sambethe. Xa umzana wakho uba ye kubaze funeka ufunyane wambethe. Now. Ngoku seke funda mfo. Kuba kwathina aba bakulomnquba siyancina sisindwa. Kungengakuba sithanda ukuhlutywa. Kungokuba sithanda ukwambathiswa sale. Zonga. Uthi njengoba sincina ayini basifuna uhlutywa. Ngamanye amagama sifuna ufa. Ngeba sifuna uwambatha la mzimba ngoku silapha. Kuthiwa le ncina yakho ayoncina yoba uthi ufuna uhamba. Yincina yoba sengase wambathiswe la mzimba ulapha. Wena ingasube sezulwini apha ithi iBhayibheli. Endakaxoka uPaul. Awungena. Iza ukuze okunokufa kufincwe kubomi. Mame ukuze okunjani? Which is oku lo mzimba lokufa ufincwe. Uginywe, to be swallowed. Uginywe. Ebazalwane sengase ngayibamba itechnology kaThixo. Once you begin to understand the technology kaThixo asebenza ngayo uyawuphelelwa si-stress. Uyawuphelelwa yintoni? Kodwa ukuze okunokufa kuginywe kwakunobomi. Ngamanye amagama lo mzimba usuperior kulona. Unamandla kunalo. Siya-understand that? Okay, izala ngeke lo usisebenzele kwalonto uThixo osinike nokusinika isinyaniso sakhe moya. Ngoko ke sihlala somelele sisazi ukuba sikowethu nje emzimbeni. Yehlala bafana. Bazalwane ivumele umuntu unzulu. Ivumele ithethe lonto. Umuntu unzulu. Umuntu down. Never take any person for granted. Umuntu akayiyo le uyibonayo. Uyawuya empini ungcamile. Uyawuthini? Ufika urejectwe yimimoya elapha kulomuntu. Bazalwane mandiyicacise mandiyicacise. Yabona if uphila kweli lizwe elisikhulo this really nekuyazi namhlanje uba uyi-victim ulixhoba lemimoya. Ulixhoba lantoni? Jonga akekho umuntu kweli lizwe oziphilelayo. Wonke umuntu ophila ngapha kunomoya apozeswe nguwo. Mandiphinde ndithi akekho umuntu kweli lizwe oziphilelayo. Unomoya unantoni? Ubujonga umuntu bedalwayo senziwe isidumbu. But ukuze sikwazi ukuphila kwafuneka kubekho umoya ozawungena kuso usenze sithini? Siphile. Amen. Ngapha uyi-victim yekwenzeka. Zikhona into ongazidecide ngapha. Uthi mazidecide nguwe kanti zidecide. Ungeza ugijimile mandenza umzekelo kwaka yakhe indlu bafumaneka bebulaleka abayakhayo. Iyacaca uba le nto inemimoya. Andithethi ngamjolo. Wamjolo niyakwazi uvumana netips. Niyakwazi uvumana umntu ekhofuthi. Thetha ngento eziserious. Umtshato uvela kuThixo.
uvela kubani? UkaThixo umthapho. UkaThixo. Uyakwazi ukuya kuye. Uthi ngokuya umoya olapha kuye ukukhala. Ukhala. Xa ukhaba la moya awuthi lo moya urongo wena. Xa uya ngapha usenolungelwa. But kwaliqala umoya kuye nomoya kuwe. Amen. Amen. Yavakala ne? Yavakala bazalwane. Andifuna ungena kakhulu ke apho but into endifuna sihambe nayo impilo yakwamoya. Impilo yakwamoya ambantu bantwana bami. God bless you. Umuntu uyesu addressa nimamela. Ama-demoni are persons. Abantu. Lonke idemoni eli-addresswa nguyesu akusho baningi ngobani. Nifunani. Xa edila namademoni uyesu udila ngokungathi udila. Ngoba enyanisweni ngabantu abaswele imizimba. But abathi xa befuna usebenza ngapha bakhangela imizimba efumanekayo. But abantu sorry amademoni azawusebenza ngapha awajongi nje nabani. Amademoni can possess a dog. Angangena nje, angangena ekatini, angangena nasenini na. But angena kwinto azawukwazi ufumana expression engazuwa limit. Ndaba ndiyavakala na. Jonga. Masithi abaphandle uthatha masithi uthatha abaphandle. Masithi uthatha akho umuntu oyiLamborghini. Ikhona ne? Masithi uthatha yona. Mamele ne? Uyifaka isijiko. Wawukuba uthathe iUno. Siyabona? Siya-understand that? Tell me iUno. Na mamela ke. Ngoba uthi unyathela lapha kwiUno, wakwazi lapho ukuthi unyathela ufumane siba ukunyathela kwakho kungaphezulu kweperformance yakho. Umanza ingathi kubaleka. Wena ayivumi tu yona. Engqondweni yakho wena ufuna ihambe ngo150 yona ise ku20. Ukunyanzeleke ngokuba yehla ulinge yona kule pace. Let's call. But now uthatha ke ngoku Mercedes Benz S class. Faka isithixo. Uthi sit. Iyakwazi ukunika expression yalento luyiqhubayo ayifuna. Ide futhi ngenhla hayibo bazalwane. Ithi kanjani? Uyifatho le moto. Yayisa le moto le. Mandehle, uyayiva ne? Na amademoni xa ezawupossessa into akhangela into ezawukwazi ukuyinika iexpression. So that idemon lingalimithwa ile object elingene kuyo. Lecawe yakhe khona manje. Ngiyabhalala ne? Kanti abe manje yandini. Jonga xa ezawupossessa inja awana uthatha umgqoko wenja. Because it's a bit weak, ingabe kuphase demon. Yabona ibulldog ntona? Big bull. Yabona ke esiya. Siyaka sathana nyani. Ubumuntu ikhaya mbamba. Noba ungayigalela amanzi uyithini ayisuki. Amademoni anjalo, amademoni siyavana bazalwane. Now ke ngoku bazalwane ivumele ngondize nalento ke ngoku. Ithi iBhayibhile apha inyoka yayinobulumko inobukhopholo naphezu kwazo zonke izilwanyana. Naphezu hayibo ayidiva lecawe. Naphezu kwazo into yenze inyoka ikhethwe kuSathana. Into wabona uba ndingene kuyo akukho avenue endingazukwazi uyihamba. Ngenxa ye-level yobulumko nobukhopholo obukuyo. Bakhethwa uthi bebebiza umuntu ujonge expression uba ingaba silizulu
lo muntu ufumaneka kangakanani for uba simsebenzisi ngoba angakwazi uThixo ufuna ugqitha usebenza but wena angayifumani lo nto apha kuwe imvumo hayi bo bazalwane hayi man hayi ebangela nevelo ndithoyo izase ungangenwa nguThixo uThixo njengoba silapha eDelft njene akhombi usti athi uThixo evinqwini aqonda uThixo sobe ndiyofike usti ngaba akayifumani expression isantya sikaThixo asikho kwaba xa kuthiwa 15 days ya revival yo tata awuthola uba 2 days aqonda uThixo jonga apha ndiyasokola ndiyathini na uThixo ajonge enye team azawukwazi ufaka afumane expression through yona azathi 30 days it is called at the 100 days it is called at the 200 days at the Thixo nalapho ufuna ngiye khona ndiyavakala kude kunqanda uThixo hayi ndiyayifundisa mamela na uthi babaza ukubiza umuntu ezawungena emntwini uyayijonga iattitude yalo muntu ibalulekile kuThixo ngoba umuntu angamvala uThixo ngeattitude yakhe njengalapha ebandleni uvalwe kakhulu zi-attitudes zabantu hayi ngoba uThixo ke mninzanga kwelibandla into i-attitudes zirong imove kaThixo ziyayibamba manje uThixo ngicela uthe next year abazuqala kwauqala akazubavumela kwawubavumela bonke bambamba now the attitude there now bajoba inyoka tulibambe le ofunyaniswa inyoka was the best candidate emeeting inkwatwa siphuma nenyoka siphuma ayibasala kanti amen batwa emeeting siphuma nenyoka athi uyasithetha ngayo ibantu obulumko njengenyoka ulumko bani ulumko njengantoni banokho yiva lo message nandishumayelayo akudala nekho ibantu obulumko njengantoni njengenyoka inyoka sipha iyakwazi usuke ehlathini izohlala kwakho wonke yazi uba iluthaba lwakho but ubulumko bayo iyakwazi usuka ingene endlini etshaba ihlala futhi iphile izale bengabantwana ufuna sibaba ushare naye and ayirent nje ubani ozawubaleka wena mntu orenta uzawubaleka uyishiya so bakhethwa yona kuthiwa ngiyayicraft inobuqhophololo inyoka iyakwazi mama ihambo oluhlobo ucinga uba iboni kanti ayiza kuwe into ifuna nje uba ulibale ucinga uba yonke into irayithi inyoka kanti kabi lapho nebekhali kanti iza kulibasa nyoka ndingahamba olu hlobo nenyoka cinga konke ku-right cinga kunjani weekend away inyoka naku-weekend away weekend away uhambe nenyoka uhambe nantoni uhambe nenyoka ilinde ithuba ilinde ntoni apho uzawulahla khona nyoka inyoka iyakuthengela zonke izinto okhe wazidinga inyoka ucimba ikunika ubomi kanti ifuna be-comfortable nyoka baninzi abalapho abazii-victims zenyoka nyoka yakuphulula inyoka ibrush inyoka imane imunca neendlebe ezi inyoka ulayita amehlo inyoka nalukela napa inyoka ikegoqa indlebe ngalapho
Inyoka. Amen. Bakhona kabana maswa. Aphume enyokeni. Idangene enyokeni. Kwanza impilo yakhe nje athatha inyoka. Uba ngaqwengwa yile. Ipython izolo ihamba namhlanje. Ayindobe ngathi lena ingqoqwa. Siya understand ana? Can it amen? Wathatha inyoka. Wathatha ntoni? Explain the most why wakhethwa ntoni? Can it amen? Uzubela nabo zindaba esazikeza kufika. Silo na uThixo. Ukuba ningathi fundele lonke ngokukhawuleza. The serpent said to the woman, can it really be that God has said, you shall not eat? Kodwa mabangathi zakho bangadatshi. Uthi yena we may not eat from the trees of the garden. And no except the fruit from the tree, yes, which is in the middle of the yes, garden. continue. God said, you shall not eat from it, nor touch it. Not touch it. Uthi kuthiwe singatyi sakuba singachukumisi. Bendiyicaciselo kule zawugqithi. Ayikho njalo. uThixo zangatsho uba bangachukumisi. Wathi bangatyi. Ngoba wayeyazi uba ukuchukumisa kwangekho possible. Uba bangachukumisi because babe uclean umyezo. Now, umuntu uAdam xa exelela because umfazi akayiyo idisciple kaThixo. Idisciple kaAdam. uAdam idisciple kaThixo. So uAdam wathi uEva ufumana so uEva indwele kakhulu. Lo mntu bikhe yasondela kuwo ingatya. Mandiyibekele umthetho, promthetho oba ayingachukumisi kwawuthini? Mamelanga bazalwane. Into ebulele ibandla nanso qha. Yababala. So into ebulele ibandla. Into ebulele ibandla ngamazwi omuntu awangeze emazwini kaThixo. And uYesu yile afike wayethela abafarisi namabhali. Wathi niba wisela imithetho nina qala eningakwazi ukuyiphatha. Uthi uThixo ulungisa ibandla. Babhali nabafarisi bahananisi eniwisa umthetho. Lithi mabenze izinto nina qala ezinithini. Mameleni. Ibandla libulawa into ethethwe ngumuntu eyenza ngathi ithethwe. Ngoba uEva kuthiwe kuye mawungatyiwi. Wathi indoda ungawutashi nothini? Ngenye imini xa tshayelayo uEva wawugila umthi ngemistake. Babe kuthiwe ngosibazawufa. Wathi uEva hayibo. Ayifanga njena. Yaqala uexplore ingqondo yakhe. Yonke into ba hayi man. Ikhona into engenabunyani apha. Ikhona into engenantoni apha? Ngoba ndithatshile andingiyelo. Nenzekanga akho kwanto endinale ayibona uba ndithatshile. Kanti wephule umthetho not kaThixo but womuntu. But wazigweba ngomthetho womuntu. Abantu abaninzi babulewe yimithetho yabantu. Ebebeyiwisa nabo becinga uba izawuza nobulungisa. Izalikhusela ibandla. Awukho umthetho womuntu okwazi ukukhusela icawe yekaThixo. Wathi phezu kwelidwala ndiyakulakha elami ibandla. Ayilona ndoda lelakhe myeke nalakhe ngendlela afuna ngayo. Amen. Yeah, wathi ke lo. But the serpent said to the woman, you certainly will not die, for God knows that on the day you eat from it, your eyes will be opened. For God knows that on the day you eat from it, your eyes will be opened. But the day you eat from this tree, your eyes will be open. Open to what? That is the question. Okay. Mani cause a night flash. What been fluking the nibbles? And fluking the nibbles. Well, then I found you na kuwa mbe watu clever kanda kondicho ipete. Now, mamela, ufumba tu ekulethe. Mamela, uthi awuzufa, awuzuthini? Now, theologically, to those who are theologians here, according to theology, death
means separation from God. Theological death means ukwehlulwa noThixo. Ukufa ayo event. It's a process. Ukufa ayo event. It's a process. Awufi ngalamini ufa ngayo. Ufe kudala. Uhamba nje usekufeni. Uhamba nje uphi? Bazalwane. Yabona ba lena ngingayithetha ne. Bangayithi le. Banayithetha ningaphathi into zenihambe. Pheli Bible isiya. Naku kungozi besono zasipha. Isono xa kuthiwa siya kwehlula noThixo. Ayibo bucoko. Ayibo bunyande. Zakuxelela njalo. Xa isono sikwehlula noThixo, the day ungena kuso uba separated. But ungayiboni wena. Ukuba because yonke enye into isenzeka njengesiqhelo. But ekugqibeleni uzawufumanisa uba ezuba uexplore kule ndlela kuya kuvela amaqhinga amatsha ohlala kuso. Kanjalo. Kuya kuvela ntoni? Uyu graduate, uyuba ngukhwephethe. Mastermind. Awufi ngoku but intenzekayo uba iguru yaso. Ngoba uhleli kakhulu. Kanti ngela xesha uhamba noThixo ufanele uba uyanda ekukhuleni uhamba nabani noThixo. But kwakho bekukhuphayo, likhuphileyo eventually izakubulala. So ilethethwa apha. Ilithethwa ukhayeni uThixo. Uthi lungisa lento ngoba isaqalayo. Ilungisa. Uthi omnye nto ulijonga ke isono sibuthumile. And uzawufa. Ekugqibeleni ukhayeni uthe ezakulungisa akuzalwane. Ungavumi ungene entweni uyofika apha kungasabuyeki khona. Ungavumi. Baniphinda. Buya ngokusabuyekayo. Phuma ngokusaphumekayo. Phamfunana uThixo senokufumaneka. Indoda enobuthinga mayibushiye indlela zayo isenkosini. Indlela kasoyihambe kakhulu akuphumeki. Uthi ucinga nawe right wakuyazi uba yayirongo xa wayilibala. Uba yayirongo balekole. So ngathi ngopha kunjani? Ungalinge udle isono uthi ucinga uba isazele sakho sithi right le. Futhi uba hayibo le nto ingathi right nje irongo. Irongo. Mantshintshe, mtheni direction. Lalam, sangathini. Ade aqala umbulala umuntu. Ade aqala umthini umuntu. Umbulala umuntu. Emveni koko uyayazi uba akuzibalula uzazisola sithina. But xa ephinde emoshwa ngomnye umuntu akazuyazi uba ikhona enye into indlela elungisa. Uzawufuna naye umthini. Kole bakuvela umuntu usiphawu yathini? Okay, wami endlela siphawu yathini? Now. Masiye ke into le ayenzayo. Ake simcingeni uba yena kunzima kangakanani for yena ukuphuma kulaa nto. Elinzima ukuphuma, eyonilula ukuqhubekeka. Ude wanamaqhinga mastermind ekwenzile. Sinjalo ke sona. Idumela nabo hello mastermind. But uzawuba access to another realm. The realm of knowing the good. Uyazi thini isipha? Ithi uzawufa kwi-realm kaThixo. The access onayo to that realm izawuphela. But you will be opened to another
ikhona into uThixo irealm ebeyivalile ozawuvulekelwa yiyo. Baninzi abantu abafileyo kwirealm kaThixo, but abavulekelwe zezinye irealms bacinga uba bayaphila. That's why funeka simise uThixo, simcacise uThixo, so that uzokwazi ukubona le realm operate kuyo. That is the difference between devil worshippers and the Christians. The devil worshippers ungakwazi ukhonza naye ixesha lide without knowing ukuthi nomuntu kwenye kingdom, because i-line phakathi kwabo naba incinci. It's even worse than say ikwazi ukuthi rapha umntu satanic into njani. Isign yokuqala lulwimi nekhatshi. Ungayijonga kude wonke umuntu ozawuthi kusenziwa le akwenzise le axelele, it's a sign ngoba ukhona umoya, because mamela umsebenzi wenyoka ko-violator the authority, because uSatan akafikayo emyezweni wa-violate i-authority eyayikuThixo no-Adam no-Eva. Waqhawula phakathi kuka-Adam i-relationship no-Eva, wagqiba lingu-Eva wathi mayiripote kuye. Xa fika uThixo emyezweni, hayibo aba bantu abaniphi yabakhangela because ubehluthile. Tell amen. Tell amen. Utata. Xa kuphunywa ngothatha ikhona andazi ufona abantu. And everything in xa ingamadoda yamadoda abafazi befuneka ngebebizile. No, it's serious. Ifana neyabafazi emithingini neyabafazi. Amadoda befunwa nge-12. For that matter, ngeke amadoda bebefika ngabafazi. It's serious. Kuthiwe apha bazalwane iphelela kule. Once uva iyathethwa ngapha, yazi uba unabantu bangakuthengisa. And loo nto ithi the spirit sesipende sesikhona phakathi kwethu. Now mandigqithe ngabo ndithi ke wathi uzawufa. Xa ethi uzawufa kwi-relationship yakho noThixo, kodwa kwezinye i-relationships uzawuphila. Uzawuthini? Uzawuphila. Yes. Funda. Now kukho abantu abakufaka umoya wokutya izinto ungazitya. Uthi uyayijonga abantu bathi impilo yakho, ndinijongeni impilo yakho yanaka namhla wadibana nobani. Phuma ebantwini abanjalo. Hlala ebantwini bazawuthi mhlawumbe adibana naye kwaba kwi-order empilweni yakho. Kwaba kwi-order. Funda mfana. Amen. Makangifunda. And 8. Then the eyes of them both were opened. Amehlabo athini? Okay, yes. And they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves. Now befuna suffer in nakedness. Because ngeke wembathiswe ungazazi uba as long as I think about that, ngeke wembathiswe. But they knew that they were naked. But basubstitute ngoku ingubo bebeyembethe ilahlekile. Bakhangela ngoku amagqabi. Bakhangela ntoni? Amagqabi. Yes, kubekeka ndifuna. And made themselves apron-like girdles. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. But ndifuna ukuyicorrecta yole. uThixo wehle kwabazalwane esendawo nangose bewile. uThixo wathini? Ungaconfuse okwehla kwakhe useright. Athi nangose uwile aphinde ehle ucinga uba useright. Yena uyehla yena. Whether right or wrong, yena uyathini yena?
Umsebenzi wakhe ukwehla. Yes. Yes. Wehla. Wehla bengekadli. Bathi sebedlile. Uhlale sehla. I was afraid because I was naked. And I hid myself. Then I hid myself. Look at me. Now we explain this kind of nakedness. Niggas. So Bubaleka usiya kuncwadi kaJohn chapter 17 and Matthew 17 zawuvala ke ngoku. Nina ndiyazimeza. Okay. Why between? Why between? Ngoba bona abantu base between. Ukhona okwasifihla pha. Bese. Hayi zanto zihamba. Ngosisi. P. Siyavana ne? They are not afraid. They are not afraid. Can you say amen? They are not preaching to him. Don't you can't be preaching to the sea when they are afraid. Because they cannot see what happened. But up we work on. Adam no ever. But take a musu tigo baba naked. Why would we were afraid? We are. So yiga isimo esikuso asivumi basingajongana na. Amen. Abantu baphila enkosini. Abaphilile phi? Ababikho bold. Xa ezazi uba akenzanga kakuhle. Ukhangela indlela uba Thixo ngabuyela njani. Ngenkathi uThixo ngemkanga kodwa pha uyefu bajonga. Khona abantu enzekileyo. Andaba ndiyavanga bazalwane. Ikhona into enzekileyo. Siyavana ne? The nakedness. Nakedness yesono ikwenza ungabikho comfortable. Once you become comfortable kuyo, funeka uyazi uba uya at the point of dying. Reach a level apho le nto kuyo izakubulala khona. Inye into yenze uThixo wangenelela kuAdam noEva kukuthi size sinenhloni siyoyika. Waqonda uThixo jonga ndibaluzile. Once bathi babese babaleke mandenza indlela. Mandenza indlela. Yayizaba ingxaki kuba babese bahlale abamqhela kakuThixo. Kwaku-right babese babaleke so that azobalanda babuye awugqibethi plan athi plan nayo ebazalwane kwababuyayo ikhona iplan kwababuyayo kwabamoyikayo uThixo ikhona iplan wathi uThixo nayo iplan lamadaba azawuvuthulula ukoko for the first time ukuphalela kwegazi kwafuneka kuthathwe imvu yavela imvu. Ibazalwane ibhokwe negusha zezesiwo kuxa umuntu awile ephumile lusukweni lukaThixo laphalala igazi kwathathwa isikhumba sasukwa wabanxibisa uThixo wabembathisa ubani wabathina uThixo namhlanje kule nkonzo uzawuphuma wembathisiwe. Ikhona ingubo namhlanje uThixo azamqabelisa ngayo phezu kwalo yembetheyo. Ukhona ubushushu azawubuva xa uphuma kule nkonzo namhlanje uthayima ingathi ibuyile nje into yami. Ingathi connection nalanto ndandiqhele uyiva iphinde yakhona but kulena into ufuneka uzibone ubuze and uxa uziva ulahlekelwe lithemba. Now before silahlekeni selaphansi because sawulahleka xa nisaba lost and uba sawulahlekazela abafundi bakhe iza. Father, the hour has come. Glorify and exalt and honor. Say, church, say, Lord, the hour has come. Glorify me. Glorify me. Glorify my career. Glorify my finances. Glorify my family. In the name of Jesus. Say, Lord, I'm ready to be glorified. Sit down. So explore lo kancane. Abuye Yesu. What the Father,
Father, the hour has come. Xesha lifikile. Bazalwane, njengoba lafika ixesha lokubethwa Sathana, lizawufika nexesha lokuphakanyiswa kuThixo. And sikula season ngoku. Sikula season. But kule season udinga uhlanzwa kuphume lonke uhlobo lesazela. So that uzokwazi uexplore into zikaThixo. Baba kusakho isazela uzawuthi afike umbaleke. Uthi awufanelekanga. Uzawuthi awufanelekanga. Sibona uThixo ethatha imvu eyiqhela ekumembathisa. What not kule season ngendibuluse kule season. Nama ngikho prepared to lose wena kule season. Lord khathatha lo wenze kusekhaya but kule season nakuluza tu. Ungalinde kule season ubuyumva. Ungalinde kule season ubhayize. Ngoba isizini ye visitation kaThixo. Thixo bavelela abantu bakhe. Bavelele. Wathi bavelele ngoba nika isonka. Yes sir. Father, the hour has come. The hour has come. You glorify and exalt and honor and magnify. Glorify, exalt and magnify your Son. But Lord, the hour has come for you to be exalted, for you to be glorified, for you to be lifted up, for you to be magnified. That time is now. October, December, November, October, November, December. I-hour yakuphakanyiswa kuThixo. Ungalinga ubhayize. Ubhayizile ngoJanuary, but ungabhayisi ngoku. Hey uyaphakama. Come on, so that your Son may glorify, extol, and honor and magnify you, just as you have granted power and authority over all. Glorify me with the glory that I had. And fully yes, the glory. Come, read it again. And now, Father, glorify me in your presence. With the glory I had with you. Yeah. I have revealed you to those whom you gave me. Yeah. I go to 6 days after this. We are also after this one. No, after this, we John 17. Uyesu agadafi agabethelele mnqamlezweni. But reaching down, because according to the book of Philippians chapter number 2, it's the Bible wayanguthixo esebuthixo yeni bakhe, but wathatha ingubo yomuntu wahlubula eyobuthixo wayishiya ingubo yobukatawuli wayikhulula wayishiya waba ngumuntu ebantwini wazoba ngumuntu 100% ebantwini so that azokwazi uva ipain yomuntu akwazi ukukhulula umuntu wayengekho akwazi umkhulula umuntu enguthixo kwafuneka ehle eve lento sivayo akwazi uthathwa eve ubungcinifa kwethu eve ukunuka kwethu akwazi ke ngoku ukuva le pain sivayo na iBhayibhile wakuzawubheka emnqamlezweni but azawubheka emnqamlezweni uYesu unento iqondayo uba with this mantle endiyinxibileyo ngeke ndiwusurvive umnqamlezweni. Abantu bayafakala na ngeke ndiyamnqamlezweni ngale ngubo ngeke ndiyamnqamlezweni ngale ngubo. Now John 17 verse number 5, Lord borrow me ndiboleke laa ngubo ndandinayo maphakatheni eyayindenza ndibe supreme eyayindenza ndibe kwiindawo zonke ngamaxesha onke eyayenza uSathana mbaleke xa ndivelayo ngale ingubo ndiyanqwina. uPaul utsho uthi kule siyanqwina silangazelela ukwambatha ngoba sifumaneka size kule. How many times were exposed to Chabeni? How many times were exposed to Uchaba? Ufumanisa Uchaba lungakubulala. It is because awukwazi ukubona ingubo yakho ye-glory. Namhlanje ndifuna ukunika i-technology apho ndizabonisa khona
uthi uyakwazi uthi ulapha uyoboleka into zakapha Nkosi ngicela uncediswe kwentana uthi ngiyanyanga ithumelana sithunywa thousands of angels xa ngabantu andibonile uba ndiyehlulakala ngamanye amagama ezulu lale ready for uthola isithunywa bathi basemqale ngengubo bathi ndinikela ngubo ndandinayo ndinikela ngubo ndandinayo namhlanje ndifuna kwijeni yakho xa uvuka kunzima ukuthatha ifasting kuya kuThixo uthi Thixo esasiqu sesibili esiyasingenamlinganiselo esiyana usifake ngebazalwane. This is the technology e-apply kuShadrach noMeshach noAbednego. Yintoni ebangela babangena emlilweni bangathi ayikwazi scientifically ukuproveka ukuthi baphoswe ezikweni lomlilo but abatsha intuba uShadrach noMeshach bathatha xesha bezawufakwa khona izulu nakuthwala ingubo yangaphaya kodwa jongani nineziko ezingapha kuzawungena zona nizakwembathiswa so that umsindo kakhulu akakumkani kaphuka kunethari unganenzi into nawe namhlanje ndifuna uzokuxelela akukhathali uleko kangakanani msathana but there is a technology yangapha ezulwini ezakwenza utshaba lubuye lusonke izandla uThixo uza kunika sinezinto ngesinazo Shadrach, Meshach, Abednego bangena emlilweni batshisa umlilo ababenza amayelenge abona lo madoda ehamba ajonga phakathi emlilweni kukho indoda esine ingubo zayo kuthi ingubo zabo zaba mhlophe baphakama kumkana bonetsane besiphose abantu abangaphi kwathi abathathu kwathi ngibona amadoda amane intambo zikhululekile ayahamba akhutshwayo enukiswa awanuki ngefumba longathasemlilweni uzawungena ezintweni but ayizwakhona i-evidence ngoba ukhe wangena ngoba unzima uhamba kubo uza kukhupha uThixo kungabikho evidence uthi uba ujonga give me the baptism. Now 6 days And 6 days after this, Jesus took with him Peter and James and John his brother and led them up on a high mountain. watu wasiyawudibana entabeni ethile naba abantu bawunyuke nabo naba abantu bawuthini and his appearance underwent a change in their presence. so his appearance underwent his appearance under sometimes we underwent we underwent hallelujah sometimes we do what underwent we underwent sikeza ati under bazalwane ungazazi ukugqithela kuvela ukuthi sigqithe kanjani because we were underwent kuthiwa he underwent yes and his appearance underwent a change and his face shone clear and bright like the sun. jonga wachinja phambi kwabo wathwane can I have 6 men? A change in their presence. Not and his face shone clear. No. Not their appearance. His appearance. But palatwa. Wenziwa waba kumila kumbi ubuso bakhe bathini and his face shone clear and bright like the sun and his clothing became as white as light. Ingubo zakhe zamhlophe ngubo zakhe zamhlophe ngela xesha jonga oh God ulindiwe msathana emnqamlezweni ulindiwe msathana phi and bashow babamfumene but abayazi uba along the way uye waglorify wabhathiswa wanxitywa yona nto uMika athi kathethe kuchapter 7 uzungamvia
ngasikhenge ndiphinde ndiphakame ngasikhenge wayesithi ubika yinto in the process of torture yethu izulu liyasembathisa kamabhaki liyasithini izulu liyasembathisa machana ungavumi ukunqumla bunzimeni uze ngiyakuthixo thixo lesizini liyandehlula yambathise yambathise ithi ubuso batshintsha ubuso bakhe ingubo yamhlophe but ayatshintsha indlela but indlela le wenziwa wabantu belirabha kukho amaxesha abaza kulingela uba uzuphumela but uzawuvela nakwazi isitomo kuso uzawuvela ebazalwane xa ithe yachithwa endlu yethu engulomnquba sinesakhiwo esingenziwanga ngasandla samntu esiphume enkosini siyakhahlelwa asibulawa siyaxinaniswa sibethekiswa phansi but siyema because kukho ingubo yes phela bona benganxibanga lelizimba benxibe leya mizimba into benza bakwazi ukusuka ngapha bese ngapha phinde baye ngapha ila mizimba banxibe lami bavela phakathi kwabo ngabo aba responsible for ukunxityiswa kwale ndoda mhlawumbe ndiyathandaza uMoses wakho lo Elijah wakho abavele in your storm awuthi xa uphupha uvaliwe kubekho indoda evelayo evulayo awuthi xa uphupha ukuhlaselwa kubekho isandla esikuhlangulayo awuthi uma uphupha into zakho zichithakala kubekho indoda ethi uzuphele lapha makavele uMoses wakho. Then Peter began to speak and said to Jesus, Lord, it is good and delightful that we are here. Kuhle basibebi jonga kuthwezi asembathanga nokwembatha kaze affectwa yi-presence yomuntu owembathileyo ungahlala egroupini kungekho umuntu kuyo owembathileyo at least egroupini yenu makabe khona onxibileyo Petros uaffectwa yingubo yale ndoda uthi ngathi singaphumelela xa sihamba nale ndoda asihlale napha uva amandla le ngubo ndithi kwigroup yakho yechomi ayinakhona embathisiweyo ungahlali phakathi kwamagwirhodwa ungahlali phakathi kwabahlali nodwa makabe khona wengubo. If you approve, I will put up 3 boots here. Uyavuma ubeka iminqubo ibe mithathu owakho one for you owakho and one for Moses ukaMoses and one for Elijah. kamanye magama uthi asehli kule ndaba asithini le ndaba ebazalwane kukho indawo kufuneka ungavuma uphuma kuzo kukho indawo kufuneka ungavuma usathana kakhupha kuzo ithi iBhayibhile iyabhudisa le level ithi uPetros wayengazazi nokuthini indawo wayebhuda khalibhudiswa yabhudisa le level yathini iza. While he was still speaking, behold, a shining cloud composed. Another level, another. Now there was a shining cloud. A shining cloud composed of light overshadowed them. And a voice from the cloud said, Lord babeli kerubi nesarafa ndize ngaso kuthiwa wehla nayo uSimakade weza kulomhlangano efika apha wa confirm this is my beloved son in whom I am well pleased. Mfenie wathi phakathi kwabo uThixo uza confirm kule season ukusizini yo confirm yoMthixo phakathi kwalizwe libolileyo. This is my beloved daughter. Phakathi kwamagwirha, this is my beloved son. Say, Lord, confirm me. Mention my name.
voice from the cloud said, "This is my son, my beloved, with whom I am and have always been delighted. Listen to him." When the disciples heard this, it, they fell on their faces and were seized with alarm and struck with fear. Nakedness. Nakedness. Paul kuze singafunyana singembathwanga abafumana bengembathanga abaphansi esoyika but leyo embathileyo kuthiwa yema. Jonga ndikufaka kwisizini apho uza kwembathiswa uzawuma bazawuthi bonke besiwa phansi uzawuma wena kulolu hlobo liyawuripozeselwa zonke izinto lisheke limile baxakwa abantu futhi uzawuvusa umzokweni uyintombi kungekho ndoda imncedisayo xa bejonga amandla ngako wathathaphi wembethe now just there apha uthixo Tiano Israel Fulubonisa. What are the advantages? So going back. Still is calm so team. So going back. So finally, Uda Aaron shall be gathered to his forefathers. Uda of Aaron Uzaufa. Uzautini? Utrailed of Moses. Uda Tonga. Uda Abanyuga no Aaron is a horror. Aaron Uzaufa. Uzautini Aaron ba? So take to lay off. Ngoba no shula kala kundihlonipha eliweni elikuphupha kulwamanzi nathi kwenze nina anali phakamise igama lakho kwinto zonke ozifumanayo umphakamise uThixo. Yes sir. And Aaron shall be gathered to his people, for he shall not enter the land which I have given to akazungena esweni Aaron. Let's turn this. Because you both rebelled against my instructions at the waters of Meribah. Take Aaron and Eleazar his son and bring them up to the Tata Aaron no Eleazar unyanakhe uze nabobi Mount of Hope. Uyendabe that's a hole. Strip Aaron of his investments and put them on Eleazar. Strip Aaron of his investments and put them on Eleazar his son. Yeah, and food leg. They come. Bambi bazali bambi. Ifuna bambi this now. Aaron isizini yakhe yokufa yayina minyaka ifikile. Yayina minyaka 10. But into yayigcina uAaron ukuthi angafi was the mantle. As long as the mantle was on his body, it kept him alive. Kodwa isizini yokufa Miriam abaribela wafa but le ibanjwe yingubo ngoba le ngubo kufuneka wembethe yona yingubo yokugcina kwisizini zonke kuthi kumele kuthethwe into kulo December ifike uAaron wathi nyuka naye xa kunyukwayo wathi uThixo mamela ke Moses ikhonto engazukwenzeka apha le ndoda sizukwazi uyibulala ingubo ikuye inxibile thatha le ngubo uyibeke kunyanakhe wokwenza lonto ukufa kuzawufumana amandla phezu kwakhe ngoba le nto ivala ukufa sukile uAaron kangadutyule Aaron kangatshayiswa imoto but uthekisa ususwa ingubo uAaron banikezela namhlanje ngifuna ukunika lastly itechnology yokuphila longer yingubo
strategy sikaSathane ushuba wena so that uzofa. U-Aaron akafanga samoshi because wayegadele ngubo. Yathi saba Elazar to Aaron wafa. Ngamandla kalabangele uPaul kuthi sonakala inqanawe ijoni inqanawe itshe iphele tu phansi kwamanzi asheke uPaul ephila ufika isithunywa phansi kwamanzi uthi Paul akhona umuntu ozawulahlekelwa impilo yakhe apha ngoba ngomso kufuneka nivele eKesari ukumkano nilindile khona kuthi okuya khonto hamba but isithunywa sibona ingubo isekhona as long ingubo isekhona it doesn't matter why intona kwahlala as long ingubo ingubo isekhona uthi Paul ukuze sifunyane sambethe yaphatha amandla Jerusalem wathi uyazi ukuthi Jerusalem Jerusalem yaphathana amandla nabathanda bazalwane yiyo lento uYesu bafanele abafundi bakhe wathi ningahambi niyoshumayela ningebethanga ingozi leyo wathi kathe wafika umoyingcwele niyakwembatha ukuze bazalwane nasifika izinto zifike nembethe xa befika otsotsi nembethe xa sifika izifo nembethe xa ifika izidonzi nembethe Aaron wathi sawukhululwa bawa yonke into ezama ukukhulula wena namhlanje ndiyayivala simele ngenyawo zethu okhangele kangaka ngoba kukho amandla kulemfihlo ndikunike yona namhlanje ufanele uba uyazi indlela yokutshalela imithandazo yakho uYesu when it was difficult for him, hard for him to move forward wenyuka wathi Nkosi cela ngoku ndiboleke nangu kanti naye ndizokwazi ukugqiba ibanga lami kunzima the Bible uThixo 6 days after that wamsentabeni wawembathisa khona so makuze kule ndawo kukho into isethuso engathi impilo yakhe ingaphelela esibhedlela okanye encwabeni uze ngexesha eli-right usenkonzweni yokwambathiswa sokwembathiswa ukuze loo nto ilwa nawe ingakufumanuse iBhayibheli uYesu bathi xa behlayo bemfuna wathi nifuna mna kodwa wathi ndim kuthiwa bawa bathini hayi bazalwana nini besa kunye bafuna yena bezombulala kuthiwa sifuna uYesu wathi ndim xa gqibawutho bathini bona ngoba wenze njani uYesu kule ngubo ziyawo into ezileqa wena lengubo izisi confusion emademoni lengubo ingubo yo confuse amagqwirha noSathane athe kukhangela ngakufumana uThixo uYosefu zanga wazi amandla engubo ngoba uba wayewazi ngengazange afune ibrother zakhe zayikhulula ungavumi kuyaphela uYosefu ijeni yakhe wenze khululwa khululwe kwabrother bakhe okhululwa uPotifar ngoba nje wakhululwa but ungavumi lift up your hands